The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko. Sarong marin na pagkahapon mga ka-aksyon, aldaw kita ngunyan ni Nuebes. Mga tugang, mga kababayan na Bicolano, Ibicolana, pet sa 16 na sa bulan kan Disyembre, nagpuon na ang inaapod na simbang gabi or simbang madaling araw. Ayan, Merry Christmas in advance sa imo partner sin sa tuyo mga parantabay ngunyan na pagkahapon partner, urulay, legal na pag-ampon kita. Ayan, syempre pa partner, mananaumang kita ning Legal tablet. adoption. Yes, Ayan. mananaumang kita ning tablet para sa tuyo mga estudyante as in cash raffle para sa tuyo mga swerteng mga kababayan. Siriman partner, may mauli man in sarong sakong bagas ngunyan na pagkahapon. Ayan, Siyempre. nagiulok pati ako kasudma partner. Sabi Ano? may nagpaabot sa akong message. Natangay ito ng ganak ibagas. Ako ngayon na eh. Mag-intra ka man. Kadakol pa po kami mga bagas na ipapanaw para sa inyong mga ka-action. Partner, ang sa tuyang issue legal ngunya na paghahapon, ano ang proseso sa legal na pag-ampon? Kaya partner, sa may mga arog man kaning problema sa sitwasyon, dala nun tayo ni. Ate, ano po ang sa imong kagustuhan mangyari digdi? Ang pinakang kagustuhan ko po ma'am para digi sa baby ko, yun po talaga ito na mapailipat ko so apelido mi sa iya ta nakaapelido pa kay mama niya ta kanso pag sa ospital pa bawal po i-transfer baga po sa mata. May mga kaso daw po ito. Kaya ito ang pinakang wish ko talaga ngunya na taon na ko sa di blessing mo po tanagapot po kamo. Tabangan si baby ko. So, yun po talaga ang pinakang mita para mabunyagan na po baga siya. Iyo po, mas maray na itong mapabalya sa muya. Tigi mingani na makasabay sa benefits kang araw kan may tiga ang kaming lending. Siya makasabay siya sa muya na kung di man tiga agad magka ilang aki. Mi siya makakovered. Medyo gipit kaya kami ni agum ko kaya. Naisip ko man kaya para sa iya. Iya nagigipuon ko. Hindi mo sabihin, giling-giling mo na mas mapapamaray ka. Iya po. Kasi kaya, maski tulo ng agi, may pangapat siya. Nahiling ko kaya na medyo araw kani sa pun pa sana kang nagbado sa akong saro kong sumato ako. Medyo gipit talaga kaya sabi ko, nagdesisyon ako na itaw ko na sana sa inda. Pigsabi maninda na dai maninda pigsabi na dai po nida kaya so aki kaya lang ngunya kumbaga gari na na lang buda garo man sana po muya nida kaming mapaugmaman na kaya pig unra ninda ining aki sa muya po. Ipapaliwanag man po may sa iya habang nagdadakula po siya. So, ini bang decision mo, combined decision nindo ni ako mo? Iya po. Kasi dahil man siya siyempre gipit nga ni minsan kung makaramdam lang siya magpadala iyo lang kung dahil ma So, dahil pa ininailing ni ako mo? dahil man po. So, buo ang sa imong decision Iyo na po. itao ini si Iyo po. baby. Poon pag ang bago ako mag-aki, madali na pa ako mag-aki sa iya. Talagang buo na ang desisyon ko na ito sa inda. Talagang ang padara ni agum ko, kulang na kulang para sa mo. Kaya sabi ko,
naisip ko na itaw talaga sa inda yan na nasa arbuot ko talagang itaw na sa inda. Kaya dahil naman ako nagduduwa-duwa. 4 years na po, kaya lang yun nga di kami nagkakaaki. Di ko po aram, baka may problema sa muyang duwa, ta si agong kuya perming rogado man. Di pa man po, ta medyo kulang pa nga sa financial baga po. Pero pag abot kay baby, talagang maski medyo mapagal po bagang paghanap po ngunyan, nakakaya po. Di mi siya pagpapabayaan, basta para sa iya. Sabi ni Mrs. 4 na taon na kami magagong. Di po. Sa iling mo, si Sayan may diferensya sa Indo. Di ko man po yun maaraman ta. Di pa man kami nagpa-check up Pero pariyo. wala man sa lahi ni Indo na Di, wala man. Pero gari na na ako dati, kaya lang nawara ito. Gusto to. dati ka na nag- Gari, hindi ako lang po kasi na-delay lang kaya ako. Eto, doon, na 2 buwan. Tapos gari nawara ito. Hindi ko lang aram kung yun na talaga ito. Taday pa man kaya ako tatao. Ipapromise ko man po na ipapadabawon kan daw magkaaki man kami. Hindi ko man na yan papabayaan. Kung ano ang pagpadaba ko sa tunay kong aki, arog man, yun man ang ano ko sa iya. Yun man ang promise ko. Siya ang naging reason or naging blessing para matawang kami giraray ki Aki. So talagang go-overwhelm ko ito. Biga-treasure ko kung sakali man na mabalus ako. So dahil man pong problema. Nagpapasalamat man kami na tinaon niya kaming alagaan na kami ki Aki, kung paano ang pag-alaga ki Aki. Ikaw, madam. Ako yun man po. Super thank you talaga sa iya. Siyempre, dakulo po akong natutunan na sa pagiging ina ay arog pa lang kainin talaga. Kaya salamat talaga maski medyo sabi ko tanang medyo mapagal pero kaya talagang tigaano ko ito. Unang gari na ko na sa nangani ang urual daw. Parang wala lang basta kay iba ko siya, nailing ko siyang maugma naman ako. Okay lang po. Medyo na iiling ko man po siya. Arani man sa taarong mi. Kaya dahil man ako na problema na dahil man siya pero may siyang kunya na iling ko pati, nauubo ko man. Okay lang po sa ko. Ayan, partner, tunay na biyaya ng langit. Ang magayon digdi partner ta magayon so pagkakasinarabutan, magayon so inaapod na ururon kang mismong nagmundag kan Aki, buda sumaadaptar kan Aki. Makulog man, partner, sa buot kan tunay na ina na itauso Aki or ipaampon alagad. Sabi nga niya, partner, asyerto siya na mapapadakula su Aki nin tama asin may pagpadaba. Aram mo partner, dakula na faktor kaya an kabuhayan, an pinansyal na Aspeto, partner. kapabilidad kan mag-agom sa pagpapadakula kan Aki. Kaya kung minsan nga ni baga, pirmi kong pigdidisganar, ining mga kababayan ta na aram mo na iusa na inian sa imong kapasidad. Gusto mong gumibok yung mga 10 Aki. Kasi pag nag-Aki ka kaya partner, kaipuan, kaya mong i-provide so basic na pangangailangan. Siyempre, pagkaon, dapat Sa salud, mapa-eskwela mo ning oo. maayos. Kung yan ang hanggang mga bagay na makatapos. yan, partner, dahil mo na nakukuhan, talagang mas maray pa mananggad na ipa-adaptar mo duman sa tawong May kapasidad. may kapasidad Ayan. na gusto man talaga na magkaigwanin ako. And Kaya lang, dahil nakakabilog. Saro pa sa factor kung nag-decision siya, partner, kasi aram niya na kapamilya man sana. Oh, saro pa yan. Ayan. Saro pa yan. Tapos saro pa dyan, partner, nahihiling niya man sana kataraning. Partner, Kaya lang, yan pala na pag-adaptar partner, yan ang sa tuyang pag-uurlayan mo niyan. Tabako yan palang basta nagkauyon lang kita, pwede na. kasi partner, kukwaon so kamautan ninda na so apelido niya madarakan Aki. So ayan, partner, ang proseso na Halimbawa, gusto partner, nindang maraman nagkauyong niyan. kita. Gusto mo akong adaptaron, nag-agree na ako. Abo ko sa imo, partner. Abo mo. Magastos ka. Oo, imbis ko na sarong kilong bagas perang kao na yan. Dahil ka dyan problema. Oh. Almost mag-1 year na akong dahil nagra-rise. Yeah, di accomplishment yan, partner, para Yan, sa imo. oo. Ayan. Mga tugang mga kaaksyon, kaibahan mi po ngunyan digdi an Aki mismo kasi sa Daing rason, mawalatan. partner, na di imawalata. Kaya Ayan. duman sa kwan baka isipon nindo na nataangay dinara pa Oo. sa Aki. Nainig Mga naman tugang, mga partner, dahil po nin ibang mawalatan.
ang aki day pwedeng ipagbarag-barag, day pwedeng iwalat maski kiisay. Correct. Ta dipisil na. Yan, lalo na partner, kung wala man talagang mapagtiwalaan or maiwalatan. Partner, ngunya na pagkahapon, kay Bahan Tadigdis mismo sa studio, si Mary Andaria, pati ang maampon partner na sinda Mary Joy Arienda, sala partner. Nabaliktad. Nabaliktad. Kay Bahan Tadigding ngunya na pagkahapon, ang Tunay na magurang. Yan. Mary Joy Si Arienda. Mary Joy Arienda, asin si Alex Arienda. Arienda. Siyempre po partner, sumaan pun man partner, yaon man digdi si Mary Andaria. Kaya lang si agum niya medyo nalagalag. Pag-abot duman sa pagkurbada sa may kamilya, Nagbiglang liko partner. nagbiglang liko so auto kan action ko medyo day na masabutan. Day nakasabay partner, day nakasunod. Pero makukuha man lang yan ni Brad. Tadakulaw ng embarkadero. Ipangapunan mo partner. Brad, kung sa inga na, yaon lang kami rigde. Ayan. And syempre, makakasabay taman ngunya na paghapon para maliwanagan, asin malinawan ang isyong inian sa tuyang resident. Legal advisor, si Attorney Jill Bongalon. Maray na pagkahapon, Attorney, asin sa tuyang mga parantabay, yaon digdi man ang sa tuyang bisita ngunya na pagkahapon. So, maray na hapon tabi, madam, sir, and ate, maray na pagkahapon tabi. Diretso tulos kita sa legal proseso, sa legal na proseso mo niya na pagkahapon. Attorney, ano po tabi ang dapat gibuhon ka na magkaibong na lado dahil gusto ninda na gusto man talagang ipaampon, ini man gusto man talagang amponon. Ano ang dapat tabing gibuhon ninda, Attorney? Okay, gusto ko muna tabi ipaabot no sa mga magurang, sa biological parents na tigaapod, and then sa mga adopters na initabing prosesong ini kay puan po mag-agi sa legal na proseso. No? Igwatabi kita kibatas na pigaapod na Domestic Adoption Act na kung saan initabi ang kay puan na pagsundon tanganing maging legal ang proseso kang adoption. So igwaman tabi na Rule 99 sa Rules of Court na ito tabi ang kay puan nindong i-file na kaso which is petition for adoption which is to be filed sa korte tabi. So igwa pa lang talagang proseso, partner. Maasikaso kayan, attorney, so maadaptar. Yes, tabi. Ang maasikaso po kang filing kang petition for adoption is so adopters. Hindi pong ma-adaptar, no? Kay puan tabi nindo, nin abogado dyan, and at the same time, kung pwede tabi ka mo, kung qualified tabi ka mo sa pigtataong free legal assistance kang public attorney's office, subject po sa criteria ninda, pwede po kamo mag-avail kang libreng serbisyo legal tabi. Pigiling ko ma-qualify partner eh. Kasi So, attorney, sumpunan ko lang, day po palang pwede, arog kan binanggit ko subago, day pwedeng subasta lang nagkakauyon na uyon man sinda na ipadaptar, okay man suma-adaptar, day palang pwedeng ururun sa naur, kasuratan lang sa barangay alimbawa. Tama ka dyan, Joshua, no? Day tabi na pag-agrihan lang kung may kasuratan, tayo ini po tabi na proseso kang adoption kay puan po mag-agi sa court process. Ayun. Tasaro tabi sa mga pigiiwasan kaining pag-adapt na day nag-aagi sa legal action is so mga aki na i-adapt baka maging subject kang child abuse, sexual abuse, and human trafficking. So, siguro attorney, pag-abot kang panahon, baka magka-problema. Opo. So, kaya tabi, igwa kita kiibatas ining Domestic Adoption Act na tagaypuan talaga ang adoption mag-agi sa legal na proseso. may nababanggit ka tabi, Attorney, na criteria para maka-avail sindakan free legal services. So ano po itong mga criteria na nahihiling tatabi suwak sinda duman? Okay. Initabing criteria niya ini, no? Ni-research ko, igwa tabi ki Memorandum of Agreement ang DSWD and ang Public Attorney's Office na kung saan ang Public Attorney's Office pwedeng magtao ng libreng legal assistance sa pagkapot kang legal adoption kung ang sarong i-adopt ay legitimate child kang adopter, no? And of course, so mga income requirement kung talagang indigent ang sarong ma-adaptar, then pasok tabi sinda sa criteria para mag-avail kang free legal services kang PAO. Ayon. Ngunyan po, attorney, di siyempre, ang magibunin mo, so adapter. Tama po. Ano po ang primero nindang gigibuhon? Direkta ba sinda duman sa korte o kay puan magduman muna sa DSWD? Ano pong kuan? Okay. Proseso. Very good question, no? Duwa tabi ang proseso na kay puan pong sundon kang adopters. Okay? Ino tabi, maduman ka mo sa DSWD. Okay? Duman tabi sa DSWD, ma-register po ka mo and ma-fill up kang application for adoption. Okay? Ano po tabi ang kay puan para sa prosesong ini? Kay puan tabi nindo mag-submit kang mga clearances arog kang PNP or police clearance, NBI clearance, and at the same time income documents.
importante yung po ining income documents na syempre, kay puan po i-assess kan DSWD na ini pong ma-adaptar, igwa po tabi ki kapabilidad na ang aki na i-adaptar is talagang mabubuhay ninda. Aha, so dapat pala maiko-consider dapat na may kakayahan sa pamilyang maampon or ma-adapt kan aki. Yes, tama po yan. And may dagdag ko lang, no? Ini po na primerong proseso sa DSWD po ini maagi, no? Kasi bago tabi mag-abot kita duman sa panduang proseso, dapat makapag-secure ka mo na pigapod na klaa. Ito po so certificate na kung saan pigsasabi ining aking ini is legally available for adoption. So kapag na-satisfy tabi nindo sa mga requirements and kay puan man palang tabi nindo, mag-attend kang pre-adoption conference. Kasi ipapaliwanag po sa indo kan sa tuyang mga licensed and professional social worker na bako lang po pasil ang aagian nindong proseso. Kay puan po tabi ipasabot sa indo na kamo bilang adapters may responsibilidad tabi dyan sa aki. Opo. Pag-arog kinatuni na, if in case na secure na ninda sa mga dokumento, sa mga papeles, mga pirang taon man po yan na madurar sa korte? Actually, tabi duman bago tabi nindo ma-secure, so tigaapod na certification na that the child is legally available for adoption, igwa tabi na tigaapod na case study ang sa tuyang social worker. Papasyaran po kang mukanduman kang social worker, so biological parents, ikakauro naman po kamo, mag-undergo po kamo sa counseling na in the event na ini pong aki na ini legally adopted na kamang adopters, kay puan man tabi kamo makauron, kay puan tabi kamo makounsel, kasi baka tabi ining prosesong ini magkaigwanin epekto sa indo. And at the same time, kay puan man tabi mag-undergo ning counseling, ining tabing mga ma-adaptar. So, after tabi kayan, magkakaiwan ng case study and magibo tabi ki report and recommendation ang social worker if talagang legally available for adoption ng aki. So, that will take time, no? 6 months ang period na pigataw tabi kan DSWD. And pag nakuha na tabi itong certificate that the child is legally available for adoption, ma-file na tabi ka mo. Kaya ito pong tigaapod na petition for adoption sa korte. Diyan tabi sa petition for adoption, again, it will take siguro mga 1 year. Mga 1 year. Opo. So, At least tama-tama partner, ini partner kasi patapos na ang taon mo niyan. Kung pupunan sa proseso, siguro mga January. January, O di mga June, so 6 months, medyo makukomplete na so kuaninda sa social worker. Then, makapag-file niya by July or August ang next year. kagayunan ka ni partner, Mga 2023 partner, bad may resulta na. correct. Ang kagayunan ka ni partner, kasi sinda, bilang saruman sa nasa lugar partner, pwede sindang magtabangan. Magayon itong paliwanag kay ni attorney tama kasi ika-counseling sinda kasi partner yung apira nga ni kan ipapagirumdum na unian sa indong mga responsibilidad, Obligasyon. unian sa indong mga obligasyon, buda may mga kuanyang partner, inian mga day na pwede, inian mga pwede. Tangarig Ayan. day magkaigwaning epekto sa aki. Oo, nakasurat man niyan duman sa indang mga paperman, tama ako, attorney? Yes, tabi. Actually, ipapasabot man tabi sa indo sa mga social worker kung ano po ang mga magiging responsibilidad. And at the same time, subject po yan sa trial custody na tigaapod, no? Dahil tabi, ang korte ma-issue nin adoption decree na kung sa inday tabi mag-undergo ini supervised trial custody na tigaapod. Initabing trial custody, habang pending pa ang case, initabing aki, babalyo na tabi duman sa adopter. And o-obserban iyan kan sa tuyang mga social worker kung magayon ang sa indang relasyon. Yes. And kung nagagampanan kang mga adopter ang sa indang responsibilidad. Obligasyon. Yes. Ayan. Ito. Oo. Baka may hapot ka, Manay, bilang ika gusto mong ipa-adapt sa aki mo. Bad may hapot ka kay attorney? May hapot ka pa, tabi? Oo. Kasi nailing ko ka subago habang piga-preview ta partner, so ano talagang napapaibi na Nagibi, sinda eh. pares sinda nagibi, Oo. maski si mister. So, dahi ka namang kikuan. Ano ang namamatian mo ngunyan? Medyo napaibi ka kasubago. Digdian Iran na. mo lang po, mikro. Ano lang po, na paibilang siyempre, sa araw ka na, siyempre. Pero ini po na sitwasyon ano. Manay, ini sa sitwasyon, although day pa nga ni nag-undergo duman sa legal process of adoption na pigbabanggit ni attorney, ang mga pirang bulan or aldaw nang yaon sa inda suaki. Ano na po, na Pakiran nilang po. 2 months po. So ibig sabihin, paka right after na mailuwas mo siya, Tinao ko na po siya. Pwede ba yan, attorney? Tinao ko na po sa inda. Ah, Hindi ko na po siya pigpa, pa sa pigpadulo. linawon ta Pakiran lang. lang po. Ano ang relasyon ni, para maraman kan mga kababayan, mag-ano ka mo ni Ate Mary Ann?
parang close po kami. Kaya Aba ko man ka mo medyo- magpinsan. Magbilas po. Ayan. Kaya Magbilas. parang ano lang, parang magtugang na po kami. Si Agum niya, tugang mo. Ayun po. Ayun. Kaya di man po ako na ano na Hipag mo siya. Pagbilas lalaki. Hipag. Attorney, abot ko lang po, attorney, kasi although magkapamilya sinda, day pa man nagdalagan ang proseso, day pa man ang mga dokumento na ipasa, okay lang po ba na yaon mo na sa Day man- kustodiya niya ang aki? Garabaga partner gusto mong iapot. Daiman. Day man kinabalgar. Yun doon, kasi provided na tinugot man kan magurang. Actually, okay lang naman kung sinda tabi may mga internal arrangement na tigaapod. Sa saro tabi kamong harong nag-i-star? Ayun po. Okay, so saro man lang tabi sinda na harong na nag-i-star. Kumbaga wara man po talaga ni nababalgar, no? And yaman po ang presensya kan talagang biological mother and ang nag-aalaga na tabi, ini tabing ma-adaptar. Pero sa mag-abot tabi na panahon, nadagog ko tabi ka subago duman sa video na sinda tabi si nanay gusto naman ninda maipa-apelyido ining aki sa inda. Kaya tabi bago tabi iyan mangyari ang kagustuhan ninda kay puan talaga tabi mag-agi digdi sa proseso kan legal adoption. Maihapot ko lang, ate, ano ang pangaran ni baby? Ayun po. Ayon. Ayon Josiah po. Pakiran nilang po manay. Ayon Josiah po. Ayon Josiah. Kaysa ito, si Saya nagpangaran kay baby? Ika or siya na? Ako na po ang nagpangaran talaga ka to. Kasi poon po kang nasa labor room siya, ako ang kaiba niya. Ay ka na talaga nag-asikaso. Opo, ako ang nag-aasikaso sa iya. Maray nga ni manay kang pigigibo yan, di ka nagtabang. Hindi ka man partner. Dahil yun naman ako, alit, de. Kasi ganito ang sitwasyon. Ini pala, tulunan aki pang apat ini. Kamu manay, dahil man nagkakaaki ni mister mo. Pirang taon na kamong Ayan, si baby. mag-aguman. 4 years na po Day kami pa ka mo ngunya na nagkakaman? 21. Day pa po. Pande, kamo nagsusunod sa mga oras. Kasi may mga oras yan. Di, ma'am, di po minaman po sa Madiklom, mga maliwanag. basic na ano. Talagang, baka po talaga syempre, dakula da po kaya ang Maray lawas nga, ko. day mo pa pinatisting si Agum mo sa iba. Tisting nga daw natin Agum sa iba kung one. Karawan ko lang. Attorney, nababanggit ka subago sa mga dapat nagibuhon. Ano man po sa mga posibilidad na, kasi nababanggit sa proseso na pwede sindang maibalyo sa pangaran, ano man po sa mga negatibo, I mean, sa mga kabaliktaran na pwede na dahil maibalyo sa paapelido, ano ang mga kadipisilan na pwede nindang kahampangon tabi, attorney? Ang kadipisilan tabi na pwedeng kaampangon nindo dyan, actually, saro pa tabi sa mga requirements na bago tabi mag-issue ng adoption decree ang korte, ma-undergo tabi so biological parents and at the same time so adopters ki psychological examination. So dapat tabi magpasar kami duman sa test o sa examination na iko-conduct kang mga medical expert na kung kamo talaga tabi nasa tamang pag-iisip na nasa sabutan tabi nindo ang magiging epekto kay ini. Ini tabi ining aki na ini pag nag-grant na once na-grant na ang legal adoption day na tabi ang sendo wala na po kamo diyan na pigaapod ni parental authority. Habol, wala nang Wala na habol. po kang habol dyan and it is already final and executory. And so aki tabi, so kustodiya kay yan, talagang dumana po yan sa mga adopters. So, day po pwede attorney halimbawa na proseso na. Nagkaigwa na illegal adoption. Pag-abot kang panahon, ngayon biglang nagtama sa luto. Tan rason mo niyan, kaya gusto nindang ipa-adaptar dahil medyo sa financial... Medyo kapos ang buhay. sa economy. Alimbawa, nagtama sa luto, ining mag-agom. Di yun na. Nagtama ngaya ki mga 500 milyon. Nagdesisyon na, ay, kay puwan mi nang bawiyo na sa mo yung aki. Kayang-kaya mi Kaya na. mo na. Okay. So, again, sinabi ko nga tabi sa bago, ini pag na-issue na adoption decree, it is already final and executory and dawa magbago tabi ang sendong status sa buhay. Halimbawa sa bago, kung manggana ka mo sa loto, day na po tabi nindo yan mababawi. Unless, kung sinda tabi, tig-abuso ninda sa ake and then sa mga parents, Ayun. mga adopters, May ginibong marao. may mga ginibong May marao, mga- then pwede tabi ipa-cancel itong Oo, adoption may mga decree. rasones Oni naman sabi po, na attorney. mahiling or grounds. Yan sa side partner ka itong nagpa-adaptar. Halimbawa, nag-abot sa punto ining mag-agom na 4 na taon na nag-iba na dahil nagkaaki. Bigla baga ngayang next year, labo-labo ang pagbados ni Manay. Oo. Nagkaaki sinda mga tulo. Nagbados sa nagkaaki. Maisipan kan mag-agom. Bueno, tamay sadiri na kitang tulong aki, pwede tanan ning iuli. Ibalik. Attorney. Ay, day na po pwede yan. Day na pong barawian, day na pong aranuan. Kasi yan tabi, nag-agi na sa proseso, sa court process. Kay po na tabi nindong panindugan. Ang sendong obligasyon and duties tabi dyan. Taka mo, inadaptar na po nindo Yan yan. ang pigsasabi partner na final and Oni po, executory. attorney. Oni po ang apot ko po, attorney.
Kasi salado ini kan adapter kuya niya. Halimbawa, makaabil sinda ka itong free legal services. So bago may nabanggit ka po na maagi pa ini sa eksaminasyon kan mga mga medical expert, halimbawa psychiatrist. Maliban sa legal services attorney, ano pa ang ibang gastos na pwedeng kampangon kan maadaptar? Oo, dapat ready sin the partner in terms of financial Kasi aram na ko aspeto. mga gastos yan eh. Okay, based tabi sa research ko, so adapters tabi ma-attend kan tigaapod na pre-adoption conference. And sa pagkakaaram ko tabi, igwa tabi inining bayad. The last time I check, parang 5,000 pesos din po ito Yan, ang bayad. Yan. So iyo yan ang dapat ang tabayan nindo 5,000 para duman sa inot na conference. Kasi Yes. ang mangyayari kay attorney, sa sitwasyon talaga, ang gabus na responsibilidad and gabus na kargo kan pagproseso kan kaakibat papel sa partner, maadaptar. yan. Opo, tama po yan. And actually, ang prime consideration tabi kang Korte Digdi is ito tabi na pigaapod na the best interest and the general welfare of the child. Iyo tabi ang kay puan na factor na i-consider kang korte kung igagrant tabi ang petition for adoption. Digdi kita partner sa maadaptar. So bago day nang maihapot si Manay. Manay, may hapot ka po kay attorney? Ayan, kasi importante dapat May hapot yan ka pa? maiano Bilang mo ka mo sugabos maadaptar? na. Although nadangog mo naman sa iba, baka may Oo. hapot ka kay attorney. So medyo malabog sa isip mo, day mo pa nasasabutan maray. This is your time, maihapot kay attorney. Nasabutan ko man po sa mga pigpapaliwanag niya. So, ang magiging ano na lang po, so pag-process na lang talaga kang mga papel. Kung, siyempre, kung maka-avail kami ka atong free legal na services. pag ano. Uni naman ngunya Manay, day kang problema dyan Kaya kasi iiba ng kamo ni partner sa DSWD. Pag yaong ka na sa Salamat po. DSWD, aalalayan ka mo kan DSWD, aalalayan pa ka mo kan Salamat ako po. Bicol Action Co Center sa pagkuhan ka mga papeles. Iyo po. Kami po, willing talaga kami na mag-ano kaya ng mga kung anong mga requirements. Pero syempre po, sa ngaran po ulit do, sa Ako Bicol Tabang Ora mismo, syempre, nag-aagad po ako ki assistant sa paglakaw po kang papel. Syempre po, kaya man po sa yung mga pag-ano kay baby. Kaya lang, medyo kakaposon po kita, medyo dakula man ang mga kaipuan na bayadan. Abutan mi ka, ano ang trabaho ni Mr. Buday ka? Tanganing Naili ko, nagigibong sa mood eh. Naili ko. Opo. aside kay to, ano pa ang basic income nindo? Nagakopra po. Nagakupra, nagagibong sa mood. Opo. Kasi ilingon iyan, aramon iyan doon sobra korte man tama pong attorney. maanuon si Agum sa trabaho. Maigos. Maigos talaga siya. Yun lang. Sa sobrang Sabi- igos niya sa trabaho, day nakaman. Kaya nga sabi ko kasubago, narurugado. Narorogado. Dahil mo man daw tigrorogado. Narurugado na pag daw. May mga Rugado pa Narurugado pagbanggi. Dahil yung May mga giraray. teknik kaya dyan, Manay. Joke lang po. May mga teknik kaya dyan. Ara mo kung sa ikabukan seminar, sa padihon kong kagawad kan di nagaan. Ayun. Naduman mo na ito. Iyo partner. So iyo ito partner, attorney Tabi ang kaipuan nindang rundo mo na sa araw ganing proseso, pero may kaakibat diyan ang pinansyal. Yes po, gusto ko lang tabi ipasabot na kay Puan Tabi Nindo mag-provide kay itong mga income documents. Tanganing mahiling kang DSWD na kamo kapable. May kapasidad. As in, may kapasidad na buhayon ang aki. Iling o naman, piraman ngayon pigkukupran nindong nyog. Piraman ang samod na naipapabakal mo. Sa sarong taon, ini kaya ka ining magpagatas, kaya ka ining magpa-eskwela. Dati po, kaya sir, kanday pa si baby talaga. Ako po ay naga-food vending po ako. Barbecue po ang piga. Saan ka nagatindang barbecue? Duman man lang po sa arong po. Masira man ang barbecue mo. Iyo po, pagbabalik-balikan talaga. Yan. Kaya iyo, ang income ko po, Naglaway-laway si ababa na ang, Taba. Taba? ababa na po 300 ang aldaw. So ano ko na ito? So 3 to 5 naman po ang Kailan ko, mo niya basta na may, makuso. kailan mo niya may kanso- pigaling ka, di ka makabarbecue. Iyo, kanso nagka-pandemic po, duman talaga, nagluya so Para barbecue. Opo. Pero nagtutubod kaya ako, partner, attorney, na ansarong magurang, gigibuhon ang gabos. Oy po. Para sa akin. Gigibuhon ang gabos para Sabi ko sa akin. nga Lalo eh. na mo niya, nang kamamutan niya, partner, magkaigwanin aking sa dire. Grabe so pananabik mo talaga man ay magkaigwa ka mong aki. Iyo po talagang So gustong sabihin, pigbabados pa sana niya, pigba para ka-istorya mo na siya. Iyo. Pigaagad mo na. Piga para ko na, please na niya ako itaw na sa kuya. Kang nakaputan mo na si baby, pakaluwa sa iya, ano sunamatian mo? Ito nga ni, nakang sunasa labor room, talagang, sabi ko,
Bigla akong thank you Jesus, sabi ko, nakaluwas na si baby ta. Grabe talaga, medyo nadepisilan po talaga siya sa pag-aki. Kaya ako po kaiba niya na nag-labor siya kung paano pag-iri. Tigtatabangan ko siya. Pag-iri. Through prayers and support. Ano na nga ni, in action na nga ni. Sa pag-iri. Sa pag-iri, partner, nagtatabang na. Pagkakaputan mo na Pag siya. sabi niya, Ayan. So, ibig sabihin, garo namatian mo man kung paano iluwas si baby. Po, nagkurulog sa tula ko, sige, tabangan ko siya kung paano mag-iri. pero duman sa paggibo talaga, di ka man nagtabang. Di man po. Marawat po yan. Oo. Ngunyan tabi ate, na gari may kalinawan na gusta nasabutan na nindo so pig-explain ka sa tuya ni attorney, medyo pasisiring na kita duman. Ano ang namamatian mo ngunyan na talagang si baby mo posible na talagang mapasaiya? Dahil man po ako nagpapaara, isip ki, kung sa talagang kaya po ninda yun si Boy pa, tas siyempre solo. Kaya sabi ko, dahil man ako bawion sa inda, kaan, talagang buo na po ang ko. Mga aki man, ay mga pirang taon pa sana. 7. So, Tsaka yung mato ako, so panduwa po, 5 years old. So pantulo po, matulungan niya na February. Talagang medyo saraday pa. Kaya Anong medyo trabaho talagang, niya mo sa Manila? dati po kaya naguli po siya, tapos na trabaho niya sa Quezon City. Po, construction. Pakirani. Tapos, ngunyan po, nag-uli siya dahil na po siyang trabaho. Araw nga ni po, dahil na po siyang trabaho, siyempre. Lalong detail. Lalong talagang medyo, Gipit talagang talaga. magigipit na naman kami. Tapos siyempre, So, niyaon talagang siya po. udok sa buot nindo na ipa-adaptar ka Opo. lang. O kanaguli ka na si baby iba na ang nag-atama. Ano ang sabi kang tulumong aki? Dahil man po, kung sa manailing manindang sa inantugang. Kaya medyo, Ano rong nindo? Magkatani? opo. Magkatani man sa napalang partner. Kaya dahil man ako po So, attorney, kung may mga advice pa po kita digdi sa mag-ibong nalado, ano pa po ang mga dapat tindang tandaan at dapat pa po nindang gibuhon? Digdi tabi sa proseso kang legal adoption, kay puan tabi ang active participation po nindo kasi mataw tabi kamo kin written consent being the biological parents kan aki. Kamo nagtutugot na iyan is subject for legal adoption and at the same time kamo nagtutugot na i-adaptar po yan kay to ni Madam. So sa pagduman sa DSWD, dapat kasabay mo pala sinda. Kaya iba po Siyempre, Ayun. partner. Oo. No. So, mostly lang ang malaka buda, maano kan financial, so Sila. adapter. Oo. So, bilang siya man talaga. Ang kay po ng partisipasyon ninda. Oo naman, partner. Grabe naman so kapagalan. Yan, Ginibo niya na, tututukan partner. mo yan, partner. Tututukan mo. Oo. Iban mo sinda sa DSWD. Ayo partner, bako lang digdi hanggang sumakuan na ninda ang gusto talaga ninda partner kasabay ang tabang ora mismo. Attorney Jill, maraming salamat tabi sa imong panahon asin oras. Siring man sa imo tabi madam, Ano ang masasabi nindo manay na although day pa man nagkuan natis na paliwanagan na kamo ni Attorney Digdi and sa pagpuon kan pagproseso handa kamong tabangan kan Action Call Center kan Ako Bicol, anong masasabi po nindo? Dakulaon pong tabang iyan po para sa mo. So tubod ka Para naman ay sa- na ang Ako Bicol katabang na kasurug pa. Iyo po. Yan. ikaw man po Ikaw man, ate, manay. ano ang mensahe mo so sa imong pangaturugan? Nabunyagan na yan? Ay, si Attorney ang kon dinong ninong. Ayan. Iyo man sana. Iyo nga po. Si kon dinong ninang. Yan. Lalo na ikaw. Una ko makaligtas ako. Ate, ano po ang mensahe mo nga nangailing nindo na may kamautan mo na maging sa indo na talaga totalmente ang sa indong aki? Dahil lang nindo man na ipagchismisa, ang magiging ninong ni, ano ni Aki? Usaya? Ang magiging ninong ni Usaya, magiging congressman. Congressman, Attorney Jill. Ayaw? Yung sumunod na pagpa-istorya. Sa tuya lang muna. Sa tuya lang. Anong mensahe mo ate? Ano tabi Iyo ang po, salamat po talaga. Ang masasabi ko po talagang dakulaon pong pasasalamat sa Ako Bicol. Talaga namang ora mismo minatabang maski sa in ka magduman. Ora mismo may ninong. Yan, May oo, ninang. May ninang talaga. kasabay ka naman partner. Salamat po nun talaga. Maray nga ning bako ako ang ama ni Usaya, pwede nang i-advance ang pagugong. Di man pwedeng ako silang ninang. Dapat niya ulan sa kuyang partner. Anyway, tabi Attorney Saliwat. Salamat tabi. Salamat sa Bunod. pagtitiwala nindo sa Ako Bicol, ha? And sa Action Call Center. Salamat man sa Dahil inyo. ka mo magkadit, yaon si partner, aalalayan ka mo sa DSWD, pagduman sa Public Attorney's Office, susubaybayan ka mo kan programang ini. Dahil ang kamautan ni Congressman Saldico and kan Ako Bicol, alalayan ang mga kapwa tabicolano. Ayan. Yan. So, pag nangyari yan, ano na magiging Ako ni, apelido di niya? ba attorney, ining sitwasyon na ini ang inaapod na happy problem. Yes. So, pangalan, ano Happy na sa problem pangalan eh. niya? Ayon Diyos
Ayon Josiah Daria, if in case na talagang may sa Inaanak apelido. ni partner Remy. And you, partner, and you, congressman. Ay, padiyon na si attorney. Yan, pwedeng attorney, mabuhay ka. Sa samuyang pagbalta mga ka-aksyon, syempre mapauran na kita ni papremyo. Mapauran kita partner pa premyo, bagas as in cash. Kaya dyan sa nakamo, mabalik pa ang tabang. Ora mismo. Ang Pasko, simbolo kan pagkamuot, kan mahal na Diyos sa bilog na kinabaan. Ngunya na Pasko, rumdumunta ang simbolong ini, maski gabos kita sobrang nagsakit dahil sa pandemya, ang satong nasyon nagtios dahil sa korupsyon. Lugod, dahil kita mawaran nin pag-asa na sa maabot na bagong taon, ang gabos na kadibisilan may katapusan kung kita magkasararo asin may pagsarig sa Diyos. Ngunya na Pasko, laom ko na ang gabos kita ligtas sa anuman na karatan. Mga padaba ko mga tuga, ini po ang sa indong lingkod, Sunny Trillanes, minabati sa Indo nin maugmang Pasko asin manigong bagong taon. Nitong pandemya, over 400 na mga LGU ang bumili ng halos 3 bilyong pisong halaga ng agricultural products mula sa farmers directly. Nagpapasalamat ko si Senator Pangilinan dahil sa kanyang palaging suporta sa aming grupo. Kung may nag-aalala talaga, may tumutulong, siyempre lumalakas din ang loob. Pag natapangan kasi mga paraoma, bako malang sinda ang namaray ang buhay. Bako malang sinda sinamaray ang buhay, pero pati mga negosyante namaray ang buhay dahil si purchasing power ka mga paraoma naglangkaw. Ako laon ang ipapasalamat kay Senator Kiko for pushing this. Pero ako nga last, na si Senator Kiko ang brainchild kang Sagip Sakalo, tapos siya mismo farmer. Siya mismo farmer, naiintindihan niya kung ano si mga kasakitan ka mga paraoma. Hindi ko maintindihan. Pwede ka mag-college ulit, Alex. Kung gusto mo, kaya nga gumawa ako ng free college education na pinondohan ko nung ako'y senador. May libreng wifi din po doon? Nag-budget din ako ng 327 million na libreng wifi sa mga SUC state universities at colleges. At ngayon, nag-file ako ng 1 tablet, 1 student para sa mga bata. Talagang lodi kita, Loren! Kaya pala hindi mo mabasa baliktad ang libro, Alex, dear. Salamat Senator Migs dahil sa ease of doing business law, nabawasan ng red tape para sa aming maliliit na negosyante. Salamat Senator Migs sa Renewable Energy Law dahil dito nagkaroon ng ibang source ng energy supply, nagkaroon din ng opportunity for local tourism. Salamat Senator Migs dahil kayo ang daan ng Bangsamoro Organic Law. Alhamdulillah, nakamit ang pangmatagalang kapayapaan sa aming lugar. Tuloy-tuloy lang po ang serbisyo ng inyong trabahador sa Senado. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Greco Militar. Ito yung nag-expose ng corruption sa military. Si Commissioner sa Presidential Anti-Graft. Ito yung nagkakalkal ng graft and corruption. May prinsipyo to. Wala itong ginawa kung hindi mag-expose ng anomalya sa gobyerno. You're good, honest, and you are a crusader. Bihira yan sa tao, crusader. Not for the money, but for the cause that you believe in. It's really your values that I like. Mabuhay ka, Greco. Sabi nila, aalagaan namin kayo. Pero, ba't parang napabayaan nila kami? May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama, ng kamasa. This is a paid advertisement. Ang Ako Bicol Party List.
marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maypangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano Multipurpose Building, Buraguis Elementary School Multipurpose Building, San Roque Multipurpose Building, Buena Vista Multipurpose Building, Legazpi Science High School Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabak di Kisamuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Mga pasyalan at lugar na mapapaabda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Nagbabalik ang Tabang Oramismo! Partner, inuton ta na tulos ang tablet winner ngunya na paghapon. Sige! Siya si ano ba? Gwyneth Bordas. Ayan, Ayan. congratulations Gwyneth Bordas. Kuya partner, at sa Kakaibang iyang pangalan naging niya, no? mensahe. Kakaibang pangalan niyo. Bordas. Gwyneth Bordas. Bordas. Ayan. Ang palayaw kay ni Gwen. Pwede din net. Ano? O, pwede din net. Ayan, pwedeng Gwyneth. Pwede man na Bordas. Grabe, man, apelido na yan, partner. Mga ka-action, Sige. uyaan sa iyang naging mensahe. Good afternoon po, mga ka-action. Ako po si Gwyneth Bordas, grade 9 student of Comon High School, Comon, Tabaco City. Sarap po ako sa nagbabaka sakali na mapili para sa tablet na ipinapanaukan Action ko Center Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Bilang tabang sa mga arog kong estudyante, nangunyan modular as in online and paagi kan pag-eskwela. Kung ako po maswerteng mapili, dakulang ipapasalamat ko po sa Indo. Sa ngunyan, ang cellphone ko po na tigagamit, iyuman po ang tigagamit ni Papa para sa pag-apply niyang trabaho as tok-tok delivery driver. Naaramdaman po baga na ang main na gamit sa is Android phone para sa online orders and bookings. Nawara po kaya si Papang trabaho or nawaran po ng trabaho si Papa last year kan magpuon ang pandemic bilang sarong driver sa sarong kumpanya. Kung ako po ang mapili, dahil na po kami magpapasublian or magpapasublian ni Papa sa sarong CP. Makakabuelo na po siya kan paghanap buhay para sa muyang pamilya. Habang ako man po, padagos man ang pag-adal as in pakanood gamit ang biyaya na hali sa Indo. Dakulang salamat po as in Diyos mabalos. Oh, may makontak sa imo Gwyneth Bordas. Na-stop kan Ako Bicol Action Call Center. Kung paano mo makuha ining regalong tablet sa imo ni Congressman Saldico. Correct. Congratulations, Gwyneth Bordas. Yes! Partner ko niya na pagkahapon, mapili na naman kita kan sa tuyang maswerteng Cash! winner nin. Cash. Alright, muna. cash muna kita, partner. Bago Sige. bagas. Yan. May magdadana mo nga nin 1,000 pesos. Aha, yan ang partner. Gusto talang ipaintindi po sa mga gabos na nag-aantabay na kaya nga ni po rapul ini
sumay maswerteng mabunot para sa iya talaga, no? Oo. Maski po kamo aluyo na kamo nag-comment, pero dahil pa po kamo si swertihan at sinigwa man na primerong nag-comment na swertihan, yan ang hapon talagang swerte. Mailing man po nindo, dahil man kami digding pigpipili o pigkakarambula mi talaga yan. Kundi, kung siya yan actually, dakulong kitang pigbubunot digdi, dahil nakakasimbag, nakakalampasan. Anapod, numero partner. O niyang numero 0938 538 538 3585 3585. Taga Masbate. Ay, Arayo. islang probinsya kan Masbate. Maray nga ning bakong bagas, takon bagas ini problema ini. Speaking of Masbate, partner. Nasa signal number 2 na kita. Ngunya na pagkahapon. Ang Masbate. Kita, probinsya kan Albay. Si Angie Rijoso kan Masbate. Ayan. Bisaya yan. Bisaya, Bicol. Ika na partner, Bisakol. Kamu na magsurumaton partner. Madawog na sana ako. Lami kaayo. Maringani, lami kaayo, bakong ayos kaayo. Iba ito pa. Maray na pagkahapon sa mga nakantabay over Radyo Rago 90.7 na siring-siring man sa mga nagdadalan sa tuyang official Facebook page. Saro pa, warog kayo ni. Inapudan, medyo nagre-ring sana, medyo dahil nasimbag. Pag nagkataon, tawan taning second chance pag partner. nakalampas ni Haling Masbate, pwedeng mapasiring ini sa ibang lugar. Baka, ano yung partner, lipad din. O baka dahil siya nakakasimbag partner, nagtutukod siya kan mga batag. Pwede, may nagsakat siya duman sa indang atop. Nagbubulkasil siya. Yan. Partner, bunot na, Alat mo tagaro, na, dahil nagasimbag, ining taga Masbate. Yan po ang patunay, mga tugang na talagang depende sa guhit ng palad nindo. Mas kinabunot ka mo, kung dahil ka mo makasimbag, iba mapapasa iba. Duwang tsansa po ang pigtataumi para sa saindo kung kamo na bunot. Wala partner. Alright. Wala po yung una. Kaya kinalukago na ini ni partner. Eto na na. Next, numero 09. Taga Daraga na. Sabi ko na, from Masbate, nagrani sa Daraga. From Isla 0910 0910 084 Alat mo na partner, 0910 084 6376. Si Dona Madrilejos, Candaraga. Ayan, Dona Madrilejos. Pag-arog ba ka ni partner, just the time. Sila mo magturog-turog lalo ng araw kanyang panahon. Ayan, nagre-ring na tabi mga ka-aksyon. Okay, habang nag-aalat mo rin na pagkahapon muna kay Cho Delpin, nakatutok mo niya na si pagkahapon. Aimee, Kantaplakon. Ayan, si Julian Luna, nakatutok man. Yaw na partner, si Aimee Kantaplakon. Marahay na pagkahapon. Hello? Donna, is that you? Hello po? Si Donna ba ini? Opo. Donna, anong apelido mo? Madrilejos po. Ayan, saing ka dyan sa Banwang Daraga? Binitayan po. Binitayan, anong purok? Purok 3. Purok 3, alright. Nagano ka ganyan tabi, Donna? Didi po sa balay. Nagano ka dyan sa balay? May yung tigagibo lang po. Ano ang pigigibo mo? Nagano? Naga-bantay po, kitugang ko. Okay. Pira ng edad kaya natugang pigbabantayan mo? Ano po siya, PWD, 9 years old. 5 years old, opo. Donna! Po. Ara mo kung sa inining nag-apod sa imo? Iyo po. Sain palan? Sa Ako Bicol Action ko. Ayan! Ako Bicol Action! Congratulations, Donna! Ika ang maswerteng ng gana ni 1,000 pesos. Hali kay Congressman Saldi Cosin sa Ako Bicol Party List. Merry Christmas sa imo, sabi ni Congressman Saldi ko and Ako Bicol. Advance regalo ini sa imo ni Congressman Saldi. Ano ang mensahe mo tabi, Donna? Tayo ka ang maswerteng winner ng 1,000 pesos kunya na pagkahapon. Salamat po sa Ako Bicol, sa Action Call Center po, and Merry Christmas po. Ayan! Tubod ka na, Donna, na ang Ako Bicol katabang na, kasurog pa. Naputol na. Naputol, Donna? Are you still there? Ayan! Tubod ka na, daan na ang Ako Bicol katabang na kasurog pa. Katabang na kasurog pa. Yeah! Donna, halaton mo na lang, Donna, may maapod sa imo kung paano mo makuha ining 1,000, ano?
Okay, bye-bye. Bye-bye, Donna. Pagkatapos mga tugang na may manggananin 1,000 pesos at masunod mga tugang sarong sakong bagas. Ayan! Ayan lang po na partner. Speaking of bagas, gusto ko muna ikang maapot. Ano ining bagas na pigpapadita? First class partner. Sinandomeng. Ayun. Dinorado. Sinandomeng. Jasmine rice. Sinandomeng partner. Jasmine Maray na Domeng. bagas. Kasi ang Bagong ani. ang kamauotan ni Congressman Saldi partner, Ay, di po, no? mapatanaan kasiraman kan buhay sa Ay, paagi ito na. kan bagas na masiram. Eto na, partner. Ay, buwan na palan. Sige, numero. Sige pa akong halukay partner. Ayan. 09. Orarayo man. Saan yan? 0951 0951 391 391 9455. 9455. Taga Iriga City. Iriga City. Taga Santo Ama. Kumusta ka mo, Siton? Kumusta Siton? Galin ka na mo, Sadi. Sadi. Ayan. Si Pinky Maestrado, kan Iriga City. Di ba ang pangalan niya gari sounds like Jonathan. Maestrado, yeah. Pinky Mar Web. Maestrado. Mar Maestrado, kang LTO. Si Chip. Igwa pa ining sa diring tao sa Korte Suprema. Mga maestrado. Ba man ito partner? Maestrado mo maghanapod ka. Talaga. Ay mga tugang sinsigo tabi kita ngunya ning raot ning panahon. Pinag-iingat tabi kita gabos lalo na duman partner sa mga low-lying areas, sa mga flooded areas. Day pa. Subago so taga Masbati day nakasimbag sa 1,000. Ining ngunyan taga Iriga day nakasimbag sa Baga. Sige sarupa. Sarupa. Let's redial. Second chance partner. Nailing na nindo mga tugang. Talagang nasa guhit ng palad ang panggana. Yugon mo na apudang ka natapos day ka nakasimbag. Baka partner may ginigibusinda. So everything happens for a reason. Sira mo kayo magkaturog-arog ka ni lalo na kung igwa pag daing nga partner na simbag, ibig sabihin may mas karapat dapat dyan na nangangaipuhan. Or sa mga oras na yun, nagpapakro ka. Ning batag. Oo, taan mirindalan mo pinakro. Ay, maray. Tapos sabayan mo ng maliputo na soft drinks. Bako, sumainit na kaping barako. Pwede man. Ang pinakro partner, bako magay sa soft drinks. Ay, natapos mo ako. Yan day kang sabi bagada partner, respeto lang. Sa bagay, sige, kanya kita. Mauragan partnership kan mirindalan ni partner, pinakro with Pinakro, soft bula drinks. soft drinks. Ako ang gusto ko pinakro na init na kape. Hindi, maluya ako partner sa kape. Wala partner. Mga tugang, pass sa taga Irigaso. Pass. Next partner. Hukay. Numero. Badurarane. Uy, harane. Taga Puro. So inot mo partner Isla, tapos Masbate. naging mainland. Tapos ito naman taga Rayong probinsya ngunya naman Ito, taga Puro. Arane lang ang mako akan magas. Puro Legazpi City numero 0961 0961 588 588 68 86. 86. Constituents ini ni Kapitan. Si Janice Arabaca. Ayan, ni Kapitan Nick Barrios. Arabaca ang pambansang kapitan ng Pilipinas. Nick Barrios para konsehal. Nick Barrios. Kay Nick Barrios na kita partner. Oy, happy birthday palan kay Direk Edwin Peralta. Ayan. Aki pa ako pigdadangog ko na yung partner. Janice. Hello, Janice. Nagano ka? Janice. Nagano ka? Nag-aaling po kang aki. Kisay na aki. Kisay na aki. Kisay na aki, Janice. So aki ko po. Kisay nagibukaan. Sisay nagibukaan, Janice. Sisay ko ini. Yan. Diyan, tama. Janice. Mapormal na ako, partner. Kasi sisay dahin may clue. Naiiling mo kami sa telebisyon. Ay, iyo po. Nadadangog mo man kami sa radyo. Yan. Ayo po, si ano yan, si... Ang kalab team ko, alam ko na, dagogon mong maray. Ang kalab team ko, si Ibana Alawi. Yan. Ako ang kalab team ko man, si Bentong. Yan. So sa ano po ini? Sain. So sa ano po? Sain pala. Sain. Usapang ura mismo. Anong usapang ura mismo? Ano yan? Bako ini sa chismis ura mismo. Sain tabi. Dahil po, so tabang ura. Ayan! Nakusit mo! Nadalin mo! Taga Puro, Legazpi City ka, Janice? Iyo po. Sa India, na Purok? Sa Purok City po. Ay, sa Purok City? Arani ka dyan kara Luna? Iyo po, sampahan po, sir. Diyan ako pirmi nag-check-in. Bako may check-inan dyan?
Yan. Ayaw po. Ayan, o, pero ako dyan nagti 3 hours. Itong chili-in, partner. Chili-in. Bakit sa'yo mo itong partner? O, Janice, may maray na barita kami sa imo. Alas mo na, partner. Janice! Ano po? Janice, sisay ang numero 1 sa imong parakonsehal kang Legazpi. Aber daw. Si ano po ba? Sisay. Hindi ko po mga bistado. Di mo aram na si Kapitan Nick Barrios, kandidatong konsehal? Oo. Ayaw po. Di number 1 si Kapitan Number 1 Nick mo ito, number 1. Opo. Ayan po, yan. Ngunyan, sisay man sa imong gustong maging, diretsyon na partner? Gusto mo ng pagbabago sa Legazpi? Si ano po, si Gusto mo na dahil na magbaha dyan sa Purok City? si ano po, si Pido. Yan! Yan! Pido! Ayan! Bye, partner! Ayan! Congratulations! Yan ang mga matitindi partner. Ayan. May Pido na Janice, partner, may dahil tama ang simbag mo, Merry Christmas sa imo hali sa Ako Bicol, kay Congressman Pido at saka Congressman Saldico. May regalo kang sarong-sakong bagas! Janice? May regalo kang sarong-sakong bagas hali sa Ako Bicol. Janice? Thank you po. Oy, nabigla si Janice. Nabigla si Janice. Nabigla po nga na ako. Nabigla nga na siya. Sabi ko na O di bali nabigla ka, basta may sarong-sakong ng bagas. Abangan mo na lang, Janice, may maapod sa imo kung paano mo makuha ining sarong-sakong bagas digdi sa Ako Bicol sa may Embarcadero. Ano? Kaya mong pasanon ang sarong-sakong bagas, Janice? Ewan po. Pero bala ka na kung paano mo inipauli sa Indo, ha? May midbid ka dyan na nakamotor na pula, nagaparapasyar dyan kay Ramon Luna. Ay, Papa Jer. ano po Si Papa Jer. Ano po? Ayaw po. Ka talaga, partner. Mahilig ka talaga magtakdag, ha? Dahil magtakdag, pigaram ko lang kung updated siya sa chismis. Pig-booking mo, ha? Pig-booking mo. Okay na? Janice, congratulations! Nanggana ka ng 1,001 sack of rice. Hali kay Congressman Saldico ka na Bicol Party List. Mabuhay ka! I-validate ko lang, partner, kung talagang taga Purok City siya, Ayan. aram niya may check-inan. Ngunyan, aram niya may nakamotor na pula. Updated, partner. Updated. Bye-bye po. Thank you. Thank you. Bueno, partner! Partner! Suroy-suroy na! Sa mga mawat man tabi dyan, manggana arog kay Janice. Manggana tabi ng tablet, ng cash, or ini tabing sarong-sakong bagas, kinakaipuan lang nindong i-like at sumuyang official Facebook page. Tabang ora mismo, Ako Bicol, tabang ora mismo. Ipaabotan sa indong mensahe kung nata kinakaipuan nindong manggana, ibugtak ang sa indong telephone numbers, dahil paglingawan magtag ng FB friends, as in i-share ang sumuyang live episode. Ayun! Siyempre, partner, sa mga mawat man dyan, kaipuhan ng tabang legal, ano ang dapat nindang partner na gibuhon? Magdigdi lang kamo sa Action Call Center sa may Embarcadero. May available kitang mga matitibay na abogado para magtao sa induling legal advice. Ayan, mga ka-aksyon, 9 days before Christmas. Ho, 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 ho! Ayan, siyam na aldaw na sa mga ka-aksyon. Merry Christmas na tayo sa mga. Ayan, inabot na kita kan oras na nganing kitang paramihan tres na magparam. Kamiliwatan sa indong Nakay Riba, Dengiba, Remy, Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Joshua Martinez po, ang sa indong Mr. Siram. God bless Bicolandia, mapasatuyan Siram. Mabuhay! Maray na pagkahapon, asin, salamat! At ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap.